Buongiorno ili dobar dan ili što god, ovisi kad gledate ovaj video i pozdrav od Luke da bi došli u novi video od Sara Pirketijamo podcast. Prije nego što počinjemo, lajkić, komentarić, pišite se u mom kanalu, nemojte zaboraviti upaliti notifikacije, tako da možete čim prije pogledati moj video. Jako puno sam razmišljao u zadnjim danima zašto je trenutna situacija od Milana tako teška, zašto ništa ne funkcionira, zašto sam napravio tako puno videa o Rangnicku, o Allegriju, o svim tim problemima sa našim vlasnikom, s našim predsjednikom. I razmišljao sam. I onda mi se jednostavno upalila lampica. Problemi od Milana nisu počeli jučer, nisu počeli prekjučer, a nisu počeli niti prije par godina. Mislim, prelako bi bilo reći, samo Jerry Cardinal je kriv. Nažalost, ovi problemi su svi počeli prije jako puno godina, čak bi rekao i prije nego što ljudi misle. Lako je reći, sve to počelo od 2017. 2018. tako nešto. Ne, problemi su počeli mnogo prije. Zadnja sezona gdje je bio pravi Milan Berlusconi kako ja znam, s kojim sam ja odrastao, to je Milan od 2011. 2012. Od tog trenutka Milan je jednostavno prestao postajati, jednostavno je sve išlo na gore. Znači, po meni, nešto tužno za reći, nešto teško za prihvatiti. Znam da mnogo navijačima neće se svidjeti ono što ću ja reći i što ću ja pokušati vam objasniti, da svi ovi problemi od danas su počeli sa Silvijem Berlusconijem. A zašto? Kako neko bi rekao, pa Luka, on je sve osvojio. Je, istina, slažem se, ali onda u zadnjih godinama kad je bilo jasno da on više nije mogao naprijed radi ostalih problema, jer održati takav klub je postalo preskupo za njega, on je jednostavno bio rekao da jedini njegov cilj je ostaviti Milan u jako sigurnim rukama. I onda se pojavi jedan Kinez koji se zove Yong Li, koji nemam pojma gdje je. Trenutno bi mogao biti u Rijeci na Žabici prodavati kebabe i ne bi se začudio. Znam da je ovo nešto teško i pretjerano, ali tako je. U Kini niko nije znao za njega, niti prije, niti poslije. Otkud njemu novac? Da je to bila neka financijska operacija? Moguće, vrlo moguće. Tako da, ovo je sve bilo dokaz da Berlusconi je poduzeo najbitniju odluku na najlošiji mogući način. Nije ostavio niti jednoj sigurnoj osobi, niti jednoj sigurnoj tvornici, niti jednom čovjeku koji zna šta znači Milan i koji poštuje povijesti Milan. Da li je on to namjerno napravio? I možda je. On je megaloman, on je poput Trumpa. Oni misle da su uvijek u pravu i da što god oni misle je točno. I ne samo to, nego oni uvijek misle da su najbolji na svijetu. Da li je on to iz nekih sebičnih razloga da on ostane najbolji predsjednik u povijesti Milana? Ne znam, možda je radi toga. Ali sigurno jedina stvar je da od kad je on prodao klub, a i par sezona prije, jednostavno stvari su išle sve gore i gore. Jer sve te sezone od 2012. do 2020. do 2021. je sve išlo katastrofa. Ako mislite da Paolo Maldini je mogao i može sve ovo promijeniti, nemojte se zavaravati. Ja bih volio da postoji jedna osoba koji samo ovako se pojavi i u dvije sekunde se sve riješi. Nemoguća misija. Nemoguća misija jer problemi postoje toliko puno godina da se to ne može riješiti u 2 dana. Rim se stvorio u jako puno godina i Milan isto. Ali to ne znači da ovi problemi se ne mogu riješiti. Mogu se riješiti, ali treba ljude koji su iskusni, koji imaju želje, koji imaju volje promijeniti te stvari i koji su u stanju. Paolo Maldini sigurno je mogao pomoći i mogla biti ta osoba koja je mogla promijeniti sve. Jer prva stvar, jako je volio ovaj klub, više voli klub
ne znam da li postoji jedna osoba koju više voli Milan od Paola Maldinija, ali s druge strane, i on je nešto pogriješio. I on neke odluke je krivo poduzeo. I ja kužim, ja sam shvatio zašto je on bio smaknut. Jer, ponavljam, jedna sezona je bila odlična, to je sezona kad smo stvorili Scudetto, druge su bile ok sezone, ali ništa sad odlično. Neko će mi reći, aha Luka, uvijek se kvalificira u Ligi prvaka, ali sa poteškoćama. Sjetimo se da Milan od Piolija, kao talijanski prvak, je završio peti u talijanskoj lizi i radi problema s Juventusom, koji su bili oduzeti bodovi, onda se Milan plasirao u Ligi prvaka. Ja neću priznati na teoriju, Milan i Inter su znali, nema to veze. Iako su Milan i Inter znali, to ne znači da tijekom sezone se može nešto promijeniti. I ti bodovi na kraju, na početku su bili 20 i onda su bili 10. A šta je da je bilo da nisu bili 10 nego je bilo 5? Milan bi ostao bez Lige prvaka. Tako da ponavljam, svi su u stanju pogriješiti, i Paolo Maldini, i Silvio Berlusconi, i ljudi koji su došli nakon njih. To ne znači da svi ovi problemi moramo reći, Jerry Cardinal je kriv radi neuspjeha od Milana u zadnjih 20 godina. Zašto? Jer Jerry Cardinal nije predsjednik od Milana od 1.1.2013. Od kada je Milan počeo ići na gore. Jer nije tako. On je predsjednik od 2022. Znači u zadnjih 4 godina. Rezultati su katastrofa od Milana? Jesu. Su bili i prije bajni? Ne. Meni se ne čini da Milan do 2020. bio svjetski prvak, da je imao, Mesija, imao je takve igrače. Nije. Znači problemi u Milanu su počeli mnogo prije i lako je sad reći, Jerry Cardinal je sve kriv, on je samo kriv i Ibra je kriv. Ja sam prvi rekao da su oni krivi. Oni su krivi za ovu situaciju, za trenutnu situaciju. Ali kad čujem, da je ostao Paolo Maldini, sve bi se promijenio. Smo sigurni? Meni se ne čini da ljudi koji su bili prije su radili bolje od njega. Nitko u zadnjih 15 godina je radio dobro. Par kluba u Italiji su radili jako dobro. To je Juventus pod Marottom i Inter sad, gdje je uvijek Marot. Ali ponavljam, nemojte misliti, nemojte se zavaravati da svi ovi problemi će se riješiti ako dođe nova osoba i poduzme nove stvari. Ovo će se sve riješiti u trenutku kad dođe neki vlasnik koji je u stanju, koji zna i kuži talijanski nogomet, koji zna i kuži šta treba svakom klubu da postane. Mi nam jači ne želimo da Milan osvoji opet 10 Lige prvaka. Znamo i mi da je, vremena su se promijenila, novci su jako bitni, ali jako mnogo toga moraš promijeniti, ali navijačima je bitno da postoji i da se poduzmu neke odluke u smjeru poboljšenja, u smjeru da se nešto promijeni, a ponavljam, u ovoj situaciji smo jer Silvio Berlusconi u 2016. kad je prodao klub, je prodao u ljudima koji jednostavno nitko nije znao za njih. I onda ti ljudi šta su napravili, donose su još gori odluke. Fassone Mirabelli, katastrofa. Leonardo koji je kupio Pionteka, Paketu, svi, 80 milijuna za ova dva igrača. Katastrofa. Tim godinama sve katastrofano. Ništa se nije moglo spašavati. Znam, teško je prihvatiti da tvoj najbolji predsjednik je i tvoj glavni krivac za sve ovo. Ali to je istina. Kako ja razmišljam i kako ja znam i kako se stvari onda jednostavno postavile. Jer da je Berlusconi prodao jednom, predsjedniku, nekim figurama kako su predsjednik PSG-a, City-a, tako nešto, bi situacija bila totalno drugačija. A neko će mi reći, ali dobro, ali ti predsjednici su uzeli, klubovi koji nisu bili on top. Kužim, ali i Chelsea je bio prodan, United,
Svi ti klubovi su promijenili. Nije lako jer vidimo baš u Engleskoj, iako imaš puno novaca, nije lako donositi točne odluke. Ali dajte mi isti budžet, dajte mi iste mogućnosti kako sam imao nekad. Možda će se stvari promijeniti. Milanu, ali problem je da u ovim godinama svi ljudi, i kad su imali na raspolaganju novaca, su pogriješili. Znam, jako puno navijača misli da je Paolo Maldini sve odlično odradio. Ja ne mislim to. Sobno sam spreman primiti kritike radi ovog, ali ako si ti donio, ok, Rafael Leao, ok, Teo Hernandez i ok, Mike Maignan. To su 3 igrača ključna. I ja to poštujem. Ali u isto vrijeme nisi produžio ugovoru sa Frank Kessiom, koji ti je bio ključan igrač na sredinu terena, i nisi ga nikad stvarno zamijenio. Do dolaska po meni Adriana Rabiot. Hakan Çalhanoğlu, znači možda jedan od najboljih igrača Intera, ako ne možda najbolji s Lautarom u zadnjih 4-5 godina. Znači od kad je otišao iz Milana u Interu ključan igrač, u Interu odradio brutalan posao, Milan podcijenjen i Paolo Maldini sam ga je podcijenio. Jedino stvar gdje sam pristao i sam po meni čak je Milan odličan posao odradio, to je Gianluigi Donnarumma, jer je bio poslanča, je tražio previše novaca i došao je Mike Maignan na njegovom mjestu, to je odlično. Ali Milan s njim, Maldini, volio bi, neko će mi reći pa i drugi su pogriješili, jesu, svi su pogriješili. Ali zašto nekim drugima se uvijek kaže, a ti si pogriješio, samo si pogriješio, nisi ništa pozitivno napravio. Naprimjer, par imena koji su došli nakon što je Paolo Maldini otišao, Tijani Reinders, Christian Pulisic, par igrača, Svi odlični igrači koji su nam pomogli i ove godine, Rabiot, Luka Modrić. Svi igrači koji su došli tu, a prije svi griješe. Ja ponavljam, svi griješi i Paolo Maldini isto griješi. Ali to ne znači da ono što je sve on odlučio je odlično. I to ljudi se moraju pomiriti s tim. Ponavljam, Paolo Maldini griješi, Silvio Berlusconi griješi. Svi griješimo. Nitko nije savršen. Samo što nekim ljudima jednostavno se neke stvari opraštaju iz nekih drugih razloga. Ja kužim da je Silvio Berlusconi najbolji i najbitniji predsjednik u povijesti Milana, možda i u povijesti nogometa s Florentinom Perezom. Ali to ne znači da ako doneseš 20 godina točnih odluka, onih idućih 10 gdje si sve pogriješio, to ti se ne može zaboraviti. Sjećam se tipa game over, insert coin, please save us Milan. To je sve bilo u zadnjim godinama kad je bio Silvio Berlusconi. I ljudi su zaboravili na to. Ja nisam. Lako je kritizirati samo ovih zadnjih par sezona. Mora se sve shvatiti. Mora se pogledati cijelu situaciju i kad pogledaš, shvatiš jednu stvar. Pa Milan je u problemima od 20 godina, ne 5. Tako da ako volite Milan, nemojte upirati prstom samo protiv jedne osobe. Razmislite zašto smo došli do ove cijele situacije, kako se može nešto to promijeniti, a to je da se dođe novi vlasnik, da jednostavno promijeni način razmišljanja od zadnjih 15 godina Milana. Jer nažalost u Milanu, u zadnjih 15 godina, nije više bilo tako načina razmišljanja kao pod Berlusconijem. Pod Berlusconijem najbitnija stvar je bila postati najbolji na svijetu, u Italiji, gdje god. Tako je bilo.
Ali nakon što je on prodao prve igrače, to se sve promijenilo. Onda je postalo, možemo se samo boriti, nije bitno, 3., 4. mjesto ok, a onda je postalo, kvalifikacija za Europsku ligu je ok, onda je postalo, igramo bez Europe. I onda malo po malo, jednostavno se navijači navikli na ovaj nivo i to je najgroznija stvar. Jednostavno, ove sve zadnje godine su te navikli na ovaj niski standard. Zato, ako želimo stvarno promijeniti stvari, moramo se sjetiti zašto smo došli do tuda i kako. I nemojte kritizirati, ponavljam, samo jednu ili dvije osobe. Moraju se svi kritizirati, niko se ne mora spasiti. Po meni od Milana u zadnjih 20 godina niko se ne smije spasiti. A nitko. Jer, dobro, osim igrača na terenu, jer mislim oni rijetko kad su bili krivi za sve to. Ali sve ostalo, ja nikoga ne spašavam. Ja sam možda preagresivan po tom pitanju, kako neke osobe neću. Jer previše ljudi se igralo s Milanom, previše ljudi se igralo s našim osjećajima i s našom ljubav. Eto, znam neke teške stvari, znam da je teško prihvatiti za neke osobe, pogotovo kad kritiziraš otvoreno. Neke ljude koji drugi poštuju, ali ponavljam, svi griješimo, ali to ne znači da niko ne može biti kritiziran. Ja prvi. Ako mi neko kaže ti nisi u pravu za ovaj video, imaš i ti pravo na tvoje mišljenje. Ja imam moje mišljenje, ti imaš svoje mišljenje. Bitno da se poštujemo. To je najbitnija stvar. Ljudići, lajkić, komentarić, upišite se u mom kanalu, nemojte zaboraviti upaliti notifikacije i sarà perché ti amo sempre, i forza Milan sempre. Pozdrav Luke. Ćao!